Иахьатәи ҳанҵамҭа ҳалагоит абас, ашәаха ала, аха ари ус баша иаҳԥыхьашәаз ашәам. Иахьа, згәалашәаратә хәылԥазы азгәарҭо, зажәеи зуси цқьаз Иури Пкьын ицәаҳәақәа ирылху ашәоуп. Нанҳәа мза 22 рзы 80 шықәса ихыҵит апоет Иури Пкьын. Иахьа ижәлар дрылагылаӡам, аха иԥхарра рыцуп. Иара иҭынхеит ажәа, ирҿиара ахә зшьо ыҟанаҵ, иаргьы дыҟазаауеит. Иарбан зҵааразалак узидгылозаалак дахаҵгылон, амҩа иқәиҵон, данқәыԥшыз инаркны ихьӡи ижәлеи еидкылан ирҳәон. Сиит ашьа цқьа сылан, аиаша сгәы бџьарс, сиит суаҩны сыԥсуан, сагьыԥсуеит убас. Аимак-еиҿак иахьа иҳамоу мышкызны иӡбахарушь? Ҳабацәа имырӡкәа иҳарҭаз ҳбызшәа хаа еиқәхарушь? Иалымӡызар аамҭа аншәарҭаз ииуа аҿар ирҳәаларушь? Амҳаџьыраа амшын ихәыҵны рыԥсадгьыл ахь зегь хынҳәрушь? Саргьы абра ахәшәтәырҭа сҭыҵны, еиҭах Аԥсны аблақәа сҭаԥшрушь? Абарҭ азҵаарақәа гәыла-ԥсылаҵәҟьа иазыҟаз Иура, иҵакы иҵаси ныҟәызго Гәдоуҭа араион акәым, егьи иԥсира абжьара ирацәахо, Анцәа иҟаиҵаат, убри аҩыза ныҟәызго роуп, аинтернет ааиргьы, ацифра ааиргьы, сыздыруам, атомный бомба рымазаргьы, иҳакәырша иҟоу зегьы, акымзарак рзыҟаҵом, ҳара ҳашԥшәымоу ҳанхоит абри адгьыл аҿы, Иура иныҟәиго зныҟәызго аныҟалалак, ҭаацәацыԥхьаӡа Аԥсны ахы иаҵахоит. Блабырхәа ақыҭа иалҵыз Иури Ҭаҟәҷыҷ-иԥа ашколтә шықәсқәа рнаҩс иалихит арҵаҩратә мҩа. Дҭалеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт, идыз арратә уалԥшьагь хигеит. Мысратәи абжьаратә школ-интернат аҟны ааӡаҩыс аус иуан, акыр шықәса Блабырхәатәи ашкол напхгаҩыс дыҟан, иара убас Мысра аҳабла ахадара деиҳабын. Гәдоуҭатәи араионтә еизара ԥшьааԥхьарак депутатс дыҟан, изныкымкәа ахантәаҩрагьы азиуан. Абарҭ зегьы инарываргыланы, арҿиарагьы инапы алакын, дхәыҷы аахыс иҩуан ажәеинраалақәа. Иахьа згәалашәаратә еиԥылара мҩаԥааго Сталини Бериеи рхаантәи амчымхакәа кәашара аамҭа дшалиаазгьы, зыбзазара зегьы ауаҩра, аԥсҭазаара ҳәа ақәнаҵо аҟалара иазкыз ауаҩы ихымхәыцо аԥсабара ацәаҩақәа егьа гәыхь изааргахьазаргьы, иааигәа-сигәа иҟаз ирхьмырскәа, нҵәара зқәымыз иқьиара, игәаԥхара, иажәа лахҿых ирыбзоураны еиуеиԥшым абиԥарақәа зыднаԥхьалоз, зхаҭагьы урҭ зыҽраҟаратәны есымша рыгәҭа игылаз Иура Ҭаҟәҷыҷ-иԥа Ԥкьын, цәала-жьыла дышҳалагыламгьы, доуҳала еснагь дрыцуп изааигәаз агәыҭбаареи амшьҭа бзиеи идыршьананы. Ииашоуп, қәрала акыр ҳабжьан Иура Ҭаҟәҷыҷ-иԥеи сареи. Аха ҳазшаз иимҭаны, ислахьынҵан араионтә жәлар реизара аҩбатәи ааԥхьара аан аус ицура. Анаҩс, ҩыза еиҳабык иаҳасаб ала, имҩақәҵагаз иажәақәа акырынтә рзыӡырҩра. Иура Ҭаҟәҷыҷ-иԥа Ԥкьын изыҳәа абри асцена ықәԥраауа ашәа хаақәа абраҟа иқәыҩуазар, иара уи иаԥсаз, иара уи иаԥсаҵәҟьаз ԥсыуа хаҵан. Сара ҩ-епизодк абраҟа ишәзеиҭасҳәар сҭахуп, ҩааԥхьарак рҟны раионтә депутатс сыҟан. Иаԥҵан акомиссиа аԥсуара захьӡыз. Уи хантәаҩра азиуан Лиосик Калбаиа, уаҟа иалан Мери Тхагәышева, Назырбеи Габниа, сара. Август 25, 2006 шықәса абри азал аҟны имҩаԥыган аԥсуареи аҵаси ақьабзи хзыркәшо ҳәа азҵаара. Абри убасҟаара Иура Ҭаҟәҷыҷ-иԥа дазнеит, ишәаны, изаны, абри ак ҳцәагамхандаз, ҳаҭырла абри аус ҳахьӡандаз ҳәа абас еиԥш адҵа ихиеиҭаз убри аҩыза адҵа ҳара убри акомиссиа алахәылацәа иҳадан. Арахь ааԥхьара рыҭан Гагра араион аизара, арахь ааԥхьара рыҭан Очамчыра араион, Феликс Џьынџьал иахьеиԥш дысгәалашәоит, Аԥсны абыргцәа рхеилак усҟан иҟаз Павел Ҳаџьараҭ-иԥа Аӡынба. Абри аус хыркәшаны ҳаналга, Павел Ҳаџьараҭ-иԥа Аӡынба иажәа иахьа изну астатиа абра иаазган, абра изықәнагаз ирысҭеит, араионтә еизара ашьапы иқәгыланы аус ахьауа Гәдоуҭа ауп ҳәа. Абри зегьы ҳзырҟаҵаз, иаҳзеиҿызкааз убасҟантәи аамҭазы Иура Ҭахәыҷыҷ-иԥа Ԥкьын иоуп. Агәалашәаратә еиԥылара иацын аԥхарра. Апоет изкыз ажәа ҟәандақәа инарываргыланы асцена иқәыҩуан Иури Ԥкьын иажәеинраалақәа ирылху ашәақәа. Урҭ иаарымдо асцена дрылахҿыхуан акәашаратә ансамбльқәа. Зыхьӡи зыжәлеи еидкыланы ирҳәоз, пату ду змаз, гәаҭала ицқьаз, абзиара иашьҭаз уаҩын, убри аан аиаша дадгылаҩын, зхатә гәаанагара аартны аҳәара иацәымшәоз иакәын, абас ауп ишихцәажәо апоет. Абарҭ ажәеинраалақәа иахьа шәа шәзыԥхьоз, сара арҭ исзыҟоу сырзыӡырҩуан. Сара Иура иԥсҭазаара ҩбаны исшоит. Иура деимаркуан ҩ-хәҭак аԥсҭазаараҿы: апоезиеи, нас аҳәынҭқарратә усуреи. Иара ус дагьыҟан. Аҳәынҭқарратә усураҿы апринцип аҭахызар ихаҭахыз аныҟәгашьа идыруан. Уаҩ дрыцҳазшьар, дышрыцҳашьоз идыруан. Ахӡыргара иашьҭамыз арҿиаҩы ипоезиа иара изы ицәажәон, иҩымҭақәа ирныԥшуан игәыхь, ихьаа, иҩныҵҟатәи идунеи. Иԥсы ахьынӡаҭаз ԥшь-шәҟәык заҵәык рҭыжьра дахьӡеит. Ишәҟәқәа «Ацәаҟәа», «Ацҳа ҿыц», «Абахә», «Ахәырбӷьыц» еихышәшәо ицоит, раԥхьара мариоуп. Имаҷым иажәеинраалақәа ашәақәа злырххьоу. Апоет иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, акьыԥхь зымбацыз иҩымҭақәа шәҟәны иҭыжьын. Ашәҟәқәа рҭыжьра, реизгара снапы ианын, убри Иура инапҩымҭақәа анааилакгьы, ишәцәыӡӡом, сырхыбааны сара саԥхьа аӡәы иоур ҳәа сшәон, абри даԥхьар ҳәа сшәон, редакторк иаҳасаб ала. Убри сара аԥхьатәи аԥхьа иахсакәа гәырӷьара дук снаҭон, акала иҟан, избан акәзар, уи иҩымҭақәа абас ихьышьарххогьы иҟоугьы уԥыхьашәаӡомызт. Урҭ зегьы дара рҳәоуқәа, дара рформа, убас еибиҭон иара, дахыццакӡомызт. Аиаша шәасҳәап, аԥхьара саналагалак, скомпозитормызт акәымзар, музыка зыӡырҩындаз ҳәа абас агәаанагара соуан иҩымҭақәа санрыԥхьалак. Ашәаҳәара сазҟазамызт акәымзар, абри ажәақәа рыла ашәак сҳәандаз ҳәа абас сҟарҵон. Абас ахьшәаҳәа угәы иҭаԥсон абри ицәаҳәақәа. Аиԥылара иалахәын Иури Ԥкьын иҭаацәа, иара имаҭацәа Саид Ԥкьыни Дауҭ Ладариеи рабду иажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Ааԥын амшқәа уааит урыцны, ашәа ҿыцқәа аниуаз, зегь анеилалоз иҿыцны, зегь быбышӡа ианышәҭуаз. Уҩагыла, уҽырхаҵа, иҭаргәырӷьауа ҳа ҳгәаҵа, иԥшӡахааит уара укымҭа, мышкы зны уанаԥхьо сҩымҭа, сугәалашәа ажәа ԥхала, аҳаракырахь уара ухала. Уани уаби рыԥсҭаҵага, Дауҭ хәыҷы згәазырҳага. Егьа аамҭа царгьы, Иури Ԥкьын ижәлар рыгәҭа дыҟазаауеит, избанзар, аԥсы ҭоуп агәалашәара. Ихсыркәшоит Баграт дуӡӡа ицәаҳәақәа рыла: ажәлар рыбзиабара ҟьалан иааӡом, иалнахыз далнахит, иаԥсам дабаӡом. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.